sahbihi ajma'in. Qala al-musannif alimallahu annaka la taqbalu an-nusha al-mujarrad 'an al-amrad wal balaya wal mihan li'anna an-nusha al-mujarrad la yaqbaluhu illa man lam yastahkim bihi hubbul ajilah wal unsu biladzatiha al-faniyah. Allah itu maha tahu, kita orang awam kada kawa dipadahi dinasehati aja tuh kada kawa. Jangan naik pohon kada kawa, jangan naik pohon kada kawa, panggugur hanyar. Jangan naik atap ya, kekanakan naik lacong jedak kuitannya. Jangan naik nak makinnya benaik, jangan naik nak gugur kena makinnya dagoy gugur kawisi. Maka terbuat di kloset pulang hanyar ranai. Nah Tuhan tahu, jangan mencintai dunia aja Tuhan, jangan ketuju kenyamanan dunia aja Tuhan. Cuma kita ini mucil utak kita siang malam berpikir kayak apa sugih itu aja. Siang malam kayak apa sugih, lawan kayak apa beisi pangkat kadang tinggi pada kopiah presiden. Itu kita siang malam pagi sore pokoknya siang begawi malam menghitung nota tupang dah. Kada ada lain pikiran selain bertambah duit. Ada nang loco lagi, nang loco benar hari-hari melihat di rekening. Bila bertambah imung benar, tapi bila berkurang mahampas lawan rekening. Siang malam, pagi sore, ya kan? Nah, kalau kadada didatangkan Tuhan anil amrad, garing kada suah, wal balaya musibah kada suah dapat, wal mihan kada suah kurang nih pokoknya nyaman terus disuruh jangan ketuju lawan kenyamanan dunia. Jangan orang nang ketuju lawan kenyamanan dunia ya kan dinasehati adanya mau masih bang, adanya mau nya ada mau masih pikirannya siang malam sugih bertambah duit. Nah mudah-mudahan kita barakat belajar mengaji hadir di majelis ada juga tak pikir akhirat itu ialah memikirkan pahala dan dosa. Itu akhirat. Kalau dunia memikirkan sugih lawan miskin, itu aja. Sehat lawan garing, itu jangan dipikirkan. Ada orang akhirat memikirkan pahala lawan dosa. Sugih tapi berdosa, miskin tapi berpahala. Mana ikan mambil miskin ya Allah asal napa berpahala. Itu orang akhirat. Sugih berpahala, miskin berdosa. Mana ikan pilih berpahala? Kebetulan disugih ya Allah, kebetulan disugih. Garing pahala menyeraput, sehat dosa aja nang digawi. Mana ikan pilih garing. Turang akhirat
namun mintu bang sehat, pepahala menyeraput, garing, hamok. Dipentingkan orang dunia harta. Nah lalu nyawa jangan mikirakan harta aja, mikirakan pahala lawan dosa toh. Kada mau, kada data pikir, pokoknya yang penting sugih. Biar reja anu cara mendapatkan rezekinya tuh tersusumbalit, halal kacak, haram kokot, subhat maginnya. Yang penting sugih. Nah itu orang dunia dah. Jadi mudah-mudahan kita nang sudah umur 40 ini anu parak asar sudah. Mudahan menghitung dosa daripada menghitung nota. Mudahan terancak menghitung dosa. Dosa-dosa nih ciri akhirat, apalagi nang anum-anum nih, masya Allah menghitungi dosa. Misalnya untung benar anum menghitungi dosa sudah, mau nih menghitungi dosa, dosa menghintipakan ancil mandi. Astagfirullah, nya ulun kada hendak lagi Tuhan menghintipakan ancil mandi, maka hatan menghintipakan tulon mengocok-mengocoknya. Kebanyakan dosa, apalagi umur sudah 50, 60, ingatakan masa bahari, ya Allah, dosa serampangan. Taulah serampangan, orang main apa tuh, main nang logo susun belima serampangan, kalimanya terbelangkir, ampunnya hancur juga. Dosa-dosa lagi anum, lalu duduk namudahan minang bobohan nang anum-anum, apalagi sudah kadada jua lagi gawian napa-napa tengah malam tuh bangun, bapak bakame batu guring pulang, coba duduk ambil tasbih, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Atau kata bahasa Arab, bahasa kita Banjarja, ya Allah ampuni ulun, ya Allah banyak benar dosa ulun, banyak benar kesalahan ulun. Nah orang akhirat sudah, itu orang akhirat. Tapi mun umur 70 tahun nota jenang dihitung, kada pernah mikirkan dosa, maka duit masjid kukut, duit langgar kukut, duit masyarakat kukut, kada lalu berpikir dosa. Nah itu masih orang dunia. Nasihat semata kada lalu penyakit bala itu li'anna nushan mujarrada, karena nasihat semata layak baluhu kada akan kawa diterima illa man lam yastahkim fihi hub. Amunnya orang masih cinta dunia harus tafakur di dunia ini secara global, kada denang nyamannya, apalagi di sana perang, di situ kada gagampangan, atau imbah tuntung behera wisinya nanti kunci juga, kada denang nyamannya di dunia ini, sarabaan sakit. Jadi mun ada orang nang hendak nyaman di dunia sini, bah mudahan nih nang anum-anuman nih, mudahan sugih tapi halal dan ujungnya pemurah. Jadi mun cagar sugih halal tapi kada pemurah, kedusah gitu, kedusah karena dicucul Tuhan lawan rokok neraka. Kada usah dicucul Tuhan di telinga, dipelerikan tuh jena dicucul Tuhan kada kesandangan. Wal unsu biladzatihal faniyah, masih lagi kada hendak tapisah lawan kelezatan dunia. Insyaallah mudah-mudahan mereka semua diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala menjaga Indonesia, memberikan keamanan kenyamanan bagi Indonesia, dan semoga kita rakyat Indonesia selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena di dunia ini penghalat sihir dunia itu hanya satu, syukur.
Orang yang kada bersyukur, orang itu kena sihir dunia. Orang yang bersyukur, orang itu kada kena sihir dunia. Nah, mudahan masyarakat rakyat Indonesia mau mengamalkan jimat hidup, yaitu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa arti syukur nang diamalkan? Jangan pernah hadir rasa kurang di dalam hati. Selalu ucapkan terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Jangan pernah hadir rasa kurang sedikit pun. Cukupkan apa yang ada, syukuri apa yang diberi Allah. Kita selamat hidup di dunia. Nah, jadi pejabatnya diberi taufik, hidayah oleh Allah. Kemudian lagi masyarakatnya bersyukur dan selalu mendoakan pejabat-pejabatnya agar selalu dalam taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin, amin. Wa amma man kana kadzalik, urang nang masih katuju mikirakan hendak sugih, hendak sugih, fala budda bi qasdi hidayatihi min ziyadatin ala nuskhi wal wa'dhi. Maka untuk menyelamatkan orang ini ada ziyadah ala nuskhi, tambahan dari sekedar nasihat. Apa ia nang didatangkan bala, supaya tahu dunia ini kada nyaman. Itu aja. Tuhan jadi mendatangkan bala tuh memadahkan bahwa dunia ini kada nyaman. Itu aja. Mun di akhirat sana kam sakit gigi aja ada, sakit bakamih kada, bakantut kada berbau, kada ada nang bakantutnya lagi, bebau harum bertaan, ketiak nang berbau, hidung nang berbau, muntung nang berbau, peciuman lawan bini siup bini. Ayo, kada ada lagi di sana, di sini ya kainnya ya. Allah, nih kada ada lagi kantong nih bisi tahi, kada ada. Di mana? Di akhirat. Di sini bang, ya kainnya. Kisah Nabi Adam ingat ya? Mbak dikeluarkan dari surga kenapa? Karena sidin melakukan kesalahan. Hukuman kesalahan kada ada di surga, kada. Lalu ditimbai ke dunia. Kenapa ditimbai? Karena dunia ini penjara. Nah sekarang pertanyaannya, siapa yang nang hakun belawas di penjara? Itu aja. Siapa nang hakun belawas di penjara? Jadi mun ada nang hakun belawas di penjara, bungol pada kayak, pasti anak keluar. Nah karena apa? Di luar lebih nyaman. Barzakh, batu pulang akhirat itu lebih nyaman. Nah itu hikmatnya kenapa dunia ini camuh, hingga musibah, hingga malapetaka. Ini beberapa hari jar suhu panas bagi nang patuh dingin. Ya Allah, mun sudah patuh panas jua, tambahi lagi nya. Sudah patuh panas jua, tambahi lagi nya. Ada apa? Orang udah patuh panas, orang berhuma hari-hari mulai isukan sampai sore berhuma, kipasnya aja tangguh. Nah, tutup kepala panas, saya mana tahu dipanas bebuannya nih. Nanti kenapa tuh dingin, nah baru merasa panas dah. Patuh bang, ya lah. Patuh dingin. Sampai 40-45 di Indonesia ada nama dakan 50, di mana Anda kan tahu juga. Oh yo Indonesia 50 suhunya itu suhu kiriman, seperti asap kiriman. Kebakarannya di aras Indonesia nang kabutnya itu nah maksudnya. Nah sama suhu tadi, suhu di lain tadi dikirim kalau ada bang suhu di Indonesia, karena Indonesia ini garis katulistiwa normal suhu, cuma suhu kiriman lalu panas.
saking pemurahnya orang dikirim makan orang ke Indonesia. Jadi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Nah, lalu imbahnya datang bala itu tuh musibah malapetaka, fadawwaqaka min dawaqiha, dirasakan Tuhan sakit hidup di dunia. Oh masya Allah, duit kada kaya orang, ada nang kada cukup duit. Imbah itu pulang garing, ya Allah, maginnya umur sudah 150 tahun. Saraba salah, makan apa aja salah, makan sate salah, makan anu bubur muntah, sudahnya makan cingkarok, maginnya kada kawa. Udah 150 tahun umur sakit hidup. Apa hikmatnya Tuhan datangkan seperti itu? Kada benyaman, kada benyaman. Apa hikmat? Ay mimma sya'nuhu ayyudhaqa fiha, bahwa keadaannya harus dirasakan sakit itu. Wa huwa tilkal amrad, garing, wal balaya, musibah, wal mihan, cacian, makian, hinaan, ma yusahilu alaika firaqaha, agar ikam hakun memisahi lawan ini dunia. Hakun timbul hendak berpisah. Lalu fa innal abda, bila seorang hamba, idza nazala bihi syai'un min dalik, apabila misalnya turun bala, yatamanna al-mauta. Nah, lalu bocap ndah pun mati pada hidup. Jadi nang doa-doa kayak itu bagus. Bila ada orang dapat bala lah, ya Allah mati akan jaulun, itu termasuk setengah wali sudah. Bujuran. Kenapa? Karena orang dunia kada pernah hendak mati. Aja cari ibu buhan dunia nalah suruh kayak pawal esok mati nang lain gini. Orang yang hendak mati, maha kuni mati, mau ilawan mati, turang akhirat. Utaknya berarti berpikir kayak ini, ya Allah sakit mana di sini, ya Allah mudahan mati aja sudah, kalau pina nyaman di sana. Nah oleh karena itu, mari kita bila dapat masalah, Indonesia kita penuh masalah, mari kita sadar hikmat dari semua itu agar kita kada mencintai dunia. Di dunia ini penuh masalah, terus nang dihitung apa? Dosa. Hitungi aja dosa. Dosa itu. Lah jadi pang aku nih nang banyak dosa lawan buhan nikah, minta ampun naik, minta ridho benar. Kenapa? Satu, melayani kam kada bujur, kada sempurna. Jaka kawa melayani buhan nang menuntut ilmu inilah hambalnya duduk tuh burit tinggalam. Ya Allah, ya nang kada mau lagi bulik ke rumah nyaman di majelis jenya pada di rumah nya anu ulinnya jabok. Nah, lawan pulang nih alhamdulillah dulu nih tenda aja nih batap, cuma kada dipikirkan pulang ulun hendak meninggi sedikit daripada rumah. Ya Allah, duitnya ada, tenang aja. Kita sudah artinya yakin wa fis samai rizqukum, rezeki kita itu anu catatannya ada sudah di langit. Jadi kita kada mencari di bumi. Kita kada mencari di bumi. Catatan rezeki kita itu ada di langit. Andakannya di Lauhil Mahfuz. Bila Tuhan memberi datang, bila kada beranai di sini kada ada rezeki kita. Kalau paminta lawan makhluk, tamak serakah lawan makhluk kada, makhluk kada bisa jual kasihan. Jadi kawannya tata dingin sedikit. Oh, alhamdulillah tuh. Nah cuma kenapa jadi majelis ini mungkin hikmatnya lah nang kayak ini nah, hawa panas, duduk pinata duduki batu sakit, apalagi sujud sembahyang isya. Oh ma, kalau lajuan sujud bagancang berduduk, plak dok, aduh, batu kada dipikirkan di bawah sajadah. Apa hikmat? Bahwa di sini di dunia kita kada anak lawas di penjara, anak lawas
kita hendak di sana. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita bila kita meninggal. Amin amin amin. Lah, mudahan orang beriman apabila meninggal 40 ikong nang nyembah yang akan orang beriman itu surga. Nah, Ibnu Abbas bila menyembahyangkan orang mati menghadang 40 dulu. Tapi 40 ini nang beriman, nang bujur-bujur beriman kepada Allah Ta'ala. Yalah, amunnya ada beriman, jangan diumpatakan. Nang memadahkan wali itu kadada jangan dibawa sembahyang. Nang memadahkan ziarah Nabi itu kada boleh karena syirik, jangan dibawai sembahyangan nubuhannya tuh. Ziarah Nabi syirik. Salah lah guru. Astagfirullah. Ziarah Nabi syirik. Siapa ziarah ke makam aku ujar Nabi wajib syafaatku. Ya Allah, ya nang lalu orang tuh umrah mbahnya ziarah kada na tawaf kada sai kada. Kenapa wal kada umrah udah ziarah aja mulai ke sini ya. Ziarah. Nah, 40. Ada lagi nang memadahkan siapa sembahyang orang mati 3 sap, nya sunat 3 sap bila berdua banam, berdua. Imam sikong berarti berapa? 7. Berdua surga nang mati. Ayo surga. Biar ja. Apa menangis? Orang mengasidah. Nih tawakan orang kan menangis. Ya tamanna al-mauta wa mufaraqatad dunya, lalu hendak meninggalkan dunia. Sebenarnya catatanna fahuwa ni'matun minallah alaih. Orang nang maha kuni meninggalkan dunia itu setengah wali sudah. Nikmat wujuran. Sesakit-sakit orang beriman di akhirat kada sakit pintarnya. Tapi sesakit-sakit orang beriman di sini dasar sakit. Mbak makan kada kawa, minum kada kawa, guring kada kawa di sini. Apalagi orang beriman kesian mencari rezeki nang halal. Ada rezeki tapi haram. Ada tapi hendak nang halal. Nang lain ginjinya kan kesian, makan kada, minum kada, sakit. Nah, asal beriman aja nah masuk ke akhirat surga bujuran janji Tuhan. Bila orang beriman masuk akhirat nah sesakit-sakit orang beriman nyaman aja kena. Ini seandainya lah ujar Hasanul Basri radhiyallahu an, seandainya orang laki-laki yang pahabisan keluar daripada surga ada di neraka itu adalah aku, maka aku sangat bahagia. Allah, seandainya nang pahabisan keluar neraka laki-laki ialah aku orang paling bahagia di negeri akhirat. Artinya ini diculup Tuhan juga neraka dulu, mbak diculup oleh Tuhan dibasuh-basuh. Nyawa wajar aja bang kasih lahu, diculup aja dulu, ya Allah. Ya. Nah, diculup di apa namanya? Nah, biarkan situ. Nah, diharap. Nah, biar situ. Jangan bonyong. Bahwa
wa ni'matun minallah alaika, itu sebenarnya kawannya kita menghendaki mati nikmat dari Allah. Nah mudahanlah, apalagi sidin nang Tuhan lah udah menghitung dosa aja sudah nukar tasbih nang 100 saja kadosa nang 1000 apa panjangan, apalagi sebijinya kayak kedondong. Iyalah, jangan. Nah, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, astaghfirullahaladzim. Itu aja dah. Apalagi waktu jam 3:30, jam 4 ya sudah, wabil ashar hum yastaghfirun. Di waktu sahur mereka menghitung dosa dan meminta ampun kepada Allah. Kada terpikir lagi, sudah duit ada aja, rumah ada aja, harta ada aja, pernah dipikirkan lagi pada mudahan bulik jangan berdosa. Mudahan bulik jangan berdosa, itu aja lagi. Karena apa? Iman barakat ada, insya Allah sesakit-sakit orang beriman di negeri akhirat, insya Allah nyaman. Tapi di sini orang beriman masya Allah diuji. Wa illam ya'rif dalika, sekalipun kadang-kadang kita kada sadar dapat bala tuh yang nang ucap Tuhan mati akan aja sudah wah ini juga Tuhan ay bilanya kada wah ini juga Tuhan ay ketahan lagi namanya nyandang mati akan aja Tuhan ay, padahal tuh nikmat luar biasa. Mun dikabulakan Tuhan matinya beiman selamat kada. Tapi sewaktu inya masih mencintai dunia, artinya nyaman terus hidup, tawarija doa mati nah. Doa nang lain adalah gurunya. Kedewan ingin nang berucap ya Allah, bilanya hidup ulun baik maka panjangkan umur ulun, bilanya hidup ulun kada baik matiakan ulun. Diralat Tuhan doanya kada waninya, karena inya lagi asyik dengan kenyamanan dunia, inya lagi asyik. Nah lalu nang sedang dapat bala, dapat musibah, lalu mengangkat tangan minta matiakan ya Allah, itu nikmat luar biasa. Kenapa? Munnya kabul selamat. Apalagi pulang kayak kita di Kalimantan ini, penuntut ilmu lewat di kuburan 40 hari nang dikubur kada diajak nyamannya lewat aja nih, nah lewat maka mun bubuhan ikam nih ada aja lewat di kuburan, bah rumah diga kuburan berdahulu sudah terlewati itu 40 hari malam Sabtu dulu turun pulang 40 hari, nah mengetekkan bubuhan kubur sebertaan. Untung itu namanya syafaat dari penuntut ilmu. Saking Tuhan maharagai orang yang menuntut ilmu itu adalah pangkatnya tinggi dan mendapat kelebihan kawa memberi syafaat. Nah jadi bahasa Banjarnya itu aja sudah, orang nang cinta akhirat ingat mati. Lalu imbah mati nang dipikirakannya apa? Mudahan dosa jangan terbawa tuntung. Nah selama ini mulai bahari kita sampai mungkin beberapa tahun nang sebelumnya aur duit, maka bila membuka lemari kada ada duit menangis.
membuka tutudong ngededa iwak menangis tuh bahari. Nah mudahan masa tuha di masa senja saat asar telah tiba menunggu maghrib, mudah-mudahan istighfar, ngitung dosa, minta ampun lawan Allah Ta'ala. Doakan lun lah mudahan mati beiman, mudahan pian mati beiman juga. Kenapa? Karena kita nih mati jakanya kada mati. Mudahan jadi duduk apa nanti ingatakan dosa. Puncak daripada mengingat akan dosa adalah jangan lagi menguya aib orang. Itu aja sudah. Jangan lagi memandar aib orang. Orang selamatan aja sudah bertahan, seorang aja lagi. Itu puncak. Puncak daripada amalan bahwa orang itu sempurna memandang aib dirinya, inya kada lagi sawat melihat aib orang. Kada sawat. Ya Allah, cobalah ulun berjalan terjejak kulit pisang tedangsar mbah tedangsar babaya duduk paku picik berikit dua buting bunga. Akhlak yang mulia satu, ulun harus memandang ulun nang salah. Itu akhlak mulia. Seorang juga nang salah kenapa orang berjalan gak ada melilihat habis kulit pisang terjejak tedangsar. Imbah itu pang pulang. Salahnya di mana? Itu tadi tuh berjalan gak ada beli lihat. Begamat sudah guruai berjalan nyar tedangsar juga. Mungkin nyawa sembahyang subuh telayur. Kenapa jadi pian menangguh kayak itu jar? Pokok picik dua jaka 4 juhur. Di 2. Berarti bisa subuh nih kada sembahyang. Hah? Ada hari ini hari semalamnya. Karena dosa kita itu mengundang bala. Dosa kita mengundang musibah. Kita kada tahu. Pokoknya unda jua nang salah titik. Makam dari itu. Ini misalnya lah Habib dapat bala, ulun kada boleh nyambati. Kenapa? Karena ulun menunggu jua. Nyambati sidin dapat bala, hapus julun hadang giliran ulun karena manusia punya dosa. Ulun berdosa, sidin berdosa. Sidin dapat bala, oke, karena kesalahan sidin ulun baluman menerai. Hadangi gilirannya hadangi. Ya kah? Hadangi. Nah, akhlak yang bagus adalah bila orang dapat bala jangan menyambati, jangan mahapak. Kenapa? Kalau seorang gonol pada orang nang itu ara tasupani seorang. Kenapa? Dosa seorang gaduk pada sidin. Kenapa jadi dapat bala gonol pada sidin? Dosa seorang banyak pada sidin. Jangan kau hina orang dapat bala karena kamu tinggal menunggu jadwal. Kadang-kadang dosa kamu lebih besar daripada dosa. Nah, lalu terjerongkop dah nang salah. Nah, apabila kita terpikir, ini siapakah nang membuang kulit pisang membarang hantu tampunau kadaba akal mudahan 7 turunan muak darah. Nah, ini kada bahala. Ini kada bahala. Masih sempat-sempatnya memandang salah orang, masih sempat-sempatnya menyambat salah orang. Akui seorang nang salah titik. Akui seorang nang salah. Salahnya di mana? Nang nyata berjalan dulu kalau berdadas. Nah itu satu. Nang kedua berjalan kada berdadas juga mungkin salah bahari. Apakah dosa bahari? Guring enggak? Itulah buktilah di majelis itu turun rahmat. Di rumah orang berhutang ada kawa guring, tumbalik di ranjang. Datang ke majelis pesandar di tihang guring. Nah, jadi bila kita terjerongkok, dah
bila hati kita masih menyalahkan orang, wah belum sempurna lagi memandang akan kekurangan diri, belum masih melibatkan orang membuang pisang, maka bujuran juga pulang bipai dasar nang membuang pisang nih membarang pulang juga lalu itu sambati inya juga jarang buang pisang membarang habis udah tedang sarhan belum makam taubat, belum sempurna lagi memandang aib diri, belum lagi bisa nang sempurna tuh apa? Apapun yang terjadi di sekitar kita yang menunjuk dan mengenai kita, maka wajib kita memandang ini salahku. Ambil tasbih, minta ampun kepada Allah. Selesai. Tapi mun masih meitihi dan melibatkan orang lain, belum. Saya belum tadi Pak. Serbujur joguru jarinya yo membareng mano pisang bahapal habis ulun sedang sarhan, belum. Apalagi pulang merasa seorang bujur. Seorang nih bujur nang membuang pisang nang salah. Jangan. Siapa nang kada bisa aib siapa? Ulun bisa aib, pian bisa. Ulun kemungkinan besar dapat bala, pian pun sama. Maka dari karena itu amalan paling selamat istighfar, minta ampun. Bahasa kita orang mengkampung, jujur aja mengaku salah, selesai. Polisi gin kada mengajak, asal mengaku salah. Nah jadi pang kepada nang behelem kadanina behelem, karena dikacak polisi kan, lalu jujur, lu nggak kau nuker apa polisi? Kalau sabak kendaraannya si Denhan, lalu bahual. Iyalah. Akui salah. Apakah mari kita mengisi waktu nang sudah asar ini menghitung dosa. Apa nang dibaca? Istighfar. Amalan puncaknya apa? Kada sawat lagi melihat aib orang. Kada sawat. Kada sawat. Kita mulai membahas masalah ilmu. Jadi orang sekolah lawan hadir di majelis itu apa gerana harus dicari. Nah ini bagus nih. Al-ilmun nafi'u, bermula ilmu nang tatu. Al-ilmu billahi ta'ala, ilmu mengenal Allah, meminandui siapa? Allah. Nang baikan siapa? Allah. Nang kasih sayang siapa? Allah. Nang pemurah siapa? Allah. Nang harap siapa? Allah. Pinandui. Nah puncak pujian kala sidin melakukan yang kada cocok lawan hati, wajib berpikiran positif dan berprasangka baik bahwa nang digawi sidin pasti ada hikmat dan mengandung rahmat. Sebuting tak paknya. Wal ilmu bi kaifiyati ta'abbud lahu. Kedua, belajar ilmu nang cagar gawian awak pikih. Mandi wajib, baudu belajar, sembahyang belajar. 3, wa ta'addub baina yadaihi, belajar ilmu tasawuf yaitu akhlak. Apa dasarnya akhlak? Memandang diri hina, memandang orang lebih hebat daripada kita. Tuh orang nang bertasawuf. Nah, jadi ulun nelah mengaku misalnya berakhlak kirinya, ulun melihat pian lebih hebat dari ulun, itu nang berakhlak.
Tapi bila mintu jer ulun harap pian kada ulun kada bah. Didik kita anak bini memandang orang harap pada kita bisa melihat orang tua taharat sidin kalau pada seorang ya kalau dituhakan orang tua jangan dianu makan. Kenapa sidin taharat sidin lakas apa banyak sudah beribadat umur aja tuha pada seorang hitung sehari-sehari aja beramal beribadat nyata sudah melihat nang ta'anum nang halus kayak ini nah harat inya jauh. Kenapa inya dikit dosa seorang mah betuyuk melihat ulang orang alim maginnya seorang nang bungol nenek datang di mana bagak lo nang alim melihat orang bungol seorang alim harat orang bungol inya menggawi dosa satu seorang nang alim bisa 10 sampai 100 ganjarannya taharat inya maginnya melihat orang gila ternyata ina orang minta didoakan bukan memberi doa. Nah itu akhlak. Ketiga fikih itu gawian ibadat. Keempat sebagai pelengkap semua ilmu bahkan semua maksud yang ada di dalam Al-Quran, Taurat, Jabur dan Injil kullu kalamillah yurja'u ila anna dunya khairun ila anna al-akhirata khairun minad dunya. Semua Taurat, Jabur, Injil, Quran isinya satu aja, cintai akhirat lebih daripada dunia. Apa di sini amalan? Jaga syukur lebih dari menjaga sugih. Jaga syukur lebih dari menjaga sugih. Bilanya sudah lawan Tuhan pinando mengerti beibadat bujur lawan makhluk baadab lawan Tuhan baadab ninang wisuda nih nang lulus sekolah nih. Tapi munnya keluar dari majelis atau keluar dari pesantren lawan Tuhan kada pinandu merasa alim merasa sugih belum tamat lagi belum kada ada tamatnya lagi. Apalagi pulang nih misalnya bubuhan pesantren banyak kalau nih bulik dari pesantren bulan Ramadan ya julun langsung di peimaman duduk. Jadi jurang anu imam tetap ada sudah. Ini paling pasih mulai ya. Mengaku, mengesahkan diri, menanampayakan diri. Ada orang nang bujur lulus mengenal Allah, bundur. Orang harus dijulung, nyawaja. Betul tunjulan tak? Jadi si kong pian jam baca doa, ya nang di luar tuh. Qabbalallahu minkum. Kalawasan madangi. Parut sudah lagu India keroncong nah. Taqabbalallahu minkum. Kalalawasan. Nyamannya guringi. Senyum. Ya kayaknya maulah kayak kemos tuh tendang tuh boleh tertawa kemos tuh gugur aja hidup. Allah ya lah ambil berkat ke anak orang ada sing dosaan nyata seorang nang bercelumur dosa nih ini dahannya ya lah nanti orang ada sing dosaan surga nih mun mati nih ada seorang mati posnya menyeraput loh. Nah jadi ilmu nang dikaji satu mengenal Allah dan mengerti, dua akhlak, tiga beribadat, empat jangan pernah penuntut ilmu memikirkan sugih dan miskin.
Jangan pernah penuntut ilmu memikirkan sehat dan garing. Bukan berarti kada memikirkan nomor berapa itu. Nomor kada nomor pertama. Nomor pertama bagi penuntut ilmu hidup di dunia ini memikirkan pahala dan dosa, bukan sugih dan harta. Bukannya sehat dan garing. Garing tapi dijaganya jangan berdosa. Sehat dijaganya jangan berdosa. Miskin dijaganya jangan berdosa. Sugih dijaganya jangan berdosa. Ya kan? Nah itu dasar pertama. Kita bahas kena tunggal gamatan supaya kita nang menuntut malam ini ulun murid gua bagi kitab pian mintuja sama kita berjuang untuk supaya menjadi orang yang berilmu. Mudahan kena pulang insyaallah nih di pinggir dibaca, kita baca nang di dalamnya nih pulang nasihat-nasihat ulama tentang masalah dunia pendidikan agar kita jadi mengerti, agar paham ilmu yang bermanfaat itu apa. Mudahan lah doakan mudahan selamat. Dan malam ini kekawanan menjalankan bakul dengan harapan ada tambahan sedikit dari acara kita yang cagar pagi Sabtu 12 Rabiul Awal itu. Minta rela, minta ampun, minta halal. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha